Oke. Dua dulu, dua, dua. Silakan Pak Nawawi. Lanjut sudah. Oke, hadirin sekalian, di mana pada awal perjumpaan kita ini akan kita saksikan, yaitu partai pemula, di mana partai pemula-pemula ini merupakan partai-partai tangguh juga. Kita tidak main asal istilahnya, ya. Yang penting berani, maju, siap tempur, siap sedia belak, siap sedia bocor. Dan selamat datang kami ucapkan kepada Adi Luhung, Jerowaru, Kecamatan Keroaq yang sudah sampai. Dan Om Mbak Tenang rupanya sudah hadir sesuai dengan konsep kita kemarin. Waalaikumsalam. Sakre, sakre. Aduh. Lebih sakre ini. Lebih sakre. Ngojak. Tengah-tengah. Depan berajah nih. Depan berajah. Tahu ke? Sakit jaq lalo nah guru. Tanda sakit. Tanda sakit tepung. Padu jari. Ada. Jangan. Ya, menunjukkan medan kesiapan dan perang tanding. Makin ini baik. Ya, sudah mengingat-ingat. Nah, mengingat-ingat. Ane gawen temame. Iya. Ini ada adik-adik kita dari Lombok Tengah dan Lombok Timur, khususnya Rampak Mas. Bedeketan balik kance Pejo, ndeq jaoq. Jual beli senjata. Luar biasa sekali. Walaupun kecil-kecil mungkin adik-adik kita dari pemula Paguyuban Ranting Mas maupun pemula dari Jago Lombok Tengah ini luar biasa pukulannya. Oh, pada girang. Haiya. Allah. Serah. Ngucap mantra-mantra yang rojo yang kedua. Yen sira lali maring senjata merah puput. Saking Aduh, kota, aduh, kota, kiri kanan, kau tepuk, aduh, kota, jaga otak, jaga Gambar pemeresek ni. Pade anu, pade baik. Nah, ndeq kembe-kembe. Luar biasa. Mana tepuk tangannya dong dulu untuk awal daripada permainan kita. Oh, iya. Ampoq garis bulan penonton. Sanggup lemaq bekercis. Oke, dane kepala agung kita. Lalu Anugerah Bayu Adi siap kalau memang tunggu sami. Tapi tunggu tanggal mainnya, nggih. Tunggu. Demikian. Mana semua? Ya, selamat datang kami ucapkan kepada staf khusus ajudan Bapak Bupati Lombok Timur, lalu Erwin sudah siap untuk menyawer. Alhamdulillah, rupa-rupanya sudah setia, tasnya sudah ada, mungkin duitnya sudah dipersiapkan untuk para pepadu-pepadu yang luar biasa dari biasanya. Ya. Jadi dia bilang ngebuk. Dekat kereta lah. Adeq-adeq saq terlalu rapet, jangan apa pukul, tak ngomong dulu. Makan dulu, dari pepadu, ya. Sentok bakatno. Hah? Untung deh, satu. Dipersilakan untuk partai berbola pemula kita yang kedua bersiap-siap. Subhanallah. Awas sira sapa malih ketampang kambing ngadeg maring tengah lapangan bagian presiden. Ingat-ingat sira ngucap mantra-mantra nunas agung-agung aja saking Allah. Ya Allah.